Nemieta ninye lelo murran lormaasai. Kwa hiyo maing'urarie taadi kuna tokitin. Tusuja oltung'ani oltau lino o elukunya ino entoki nikijokito taasa. Tiniamua alo mikiama ntipati majito nanu nche kiyam au nche mikiyam kake maibung'a orkuak lang' amu idoltata sii ntae emurroni naata kimasai teninchopo kimasai abaraki netaa orkuak le ninye taata nche ake ninye itamanito ninye ntipati kumok naleng' enedol irmusungu irmaasai nitamani naleng' ata ninye taa nji meekata tenejing'i shereheni kama sendofu ata nji ing'orore imasaa ormaasai aishop nena katiyiolou ajo esinye orkuak lang naleng. Kwa hiyo maibung'a, maibung'a orkuak lang amu meeta entoki namitiki iyiook aiko nejia taa. Anyor intae naleng, aitoki alotu tenkae olong enewueji pikiponu ake airo imbaa sidan naihusiana okimasai ang. Yeah, muwe na muda mzuri. Endelea kufuatilia Maasai Nation YouTube na TikTok na channel ya Ene Mukulat. Bye.